The number 131 is hidden in the painting of Adoration of the Magi, which is said to have been drawn by Leonardo da Vinci. 131 stands for Inanna when deciphered by the Jewish gematria. In other words, in this way, the God who painted this picture left an important message for us humans as follows. The true identity of Mother Mary depicted in this picture is Inanna, or Mother Mary is Inanna. Of course, such common sense cannot exist in the year of 1500. This is because I, Hiroshi Hayashi, after 2012, discovers that Mother Mary is Inanna and published it in the videos. In other words, the fact written in the painting is a definition of God as taught to humans by God Himself. It is a definition of God by God that even theologians around the world can never refute. Mother Mary is Inanna from ancient times to the present day. ダヴィンチが描いたとされる東方三博士の礼拝と題された絵の中には131という数字が隠し込まれていました。131はユダヤのゲマトリアで解読するとイナンナになります。つまりこうした方法でこの絵を描いた神は私たち人間に重要な伝言を残しました。この絵の中に書かれているマザー・メアリー、つまり聖母マリアの正体はイナンナなんだよとです。つまり聖母マリアというのはイナンナなんだよとです。もちろんこんな常識は1500年当時にはあるはずもありません。なぜなら聖母マリアがイナンナであることを発見し、動画で発表したのは2012年以後の私、林博士だからです。言い換えると、ここに書かれている事実は、神自身が人間に教えた神の定義ということになります。世界中の神学者にしても、決して反論することができない神による神の定義ということになります。マザー・メアリー、つまり聖母マリアは、つまりローマンカトリックの言うマリアは古代から現在の今に至るまでイナンナでした。広島林、Hamama City, Japan, April the 22nd, 2023. The number of 131 was hidden in secret in the background of the painting of the Adoration of Magi, which is said to have been drawn by Leonardo da Vinci. 131 stands for Inanna according to Jewish gematria. In other words, King Christ, who appeared in the Renaissance in this way, left an important message for us human beings in the future. King Christ let us know that the woman called Virgin Mary, or Mother of Jesus in Christianity, was, as a matter of fact, Inanna. レオナルド・ダ・ヴィンチが描いたとされる東方三博士の絵の背景には131という数字が隠し込まれていました。
131はユダヤのゲマトリア、つまり暗号によればイナンナを意味します。つまりこういう形でルネサンスの時代に現れたカイン・キリストは私たち未来の人間に重要なメッセージを残しました。キリスト教でいう聖母マリアと呼ばれている女性、つまりイエスの母親は実はイナンナのことでした。広島林、浜松シティ、ジャパン。Leonardo da Vinci hid many secret messages in his own paintings. For example, the number 61 was hidden upside down on the background of the picture of Saint Jerome. 61 stands for God in Jewish gematria. The character depicted here is generally considered to be Saint Jerome because it has a white lion below it, but it is God himself, or a self-portrait of God, not Saint Jerome. Similarly, the number 51 was hidden in these pictures of Virgin of the Rocks, Mona Lisa, the Virgin and Child with Saint Anne, and Madonna of the Pinks. 51 stands for the planet Mars in Jewish gematria. Then I, Hiroshi Hayashi, have recognized that these pictures are somehow related to the planet Mars. For example, in the background of the paintings of both Mona Lisa and Young Mona Lisa or Idleworth Mona Lisa, you may see panoramic views of Mars, though the scene of Mars in Mona Lisa is upside down. They are accurately represented as in the photo. In the same way, I decided that the background of the paintings of the Virgin and Child with Saint Anne and Madonna of the Pinks also had Martian landscapes. So, when I looked it up, the scenery matched the views of the ice caps of Mars photographed by NASA on Mars. Together with these facts, I recognized that a strange building is hidden in the background of Virgin of the Rocks, but I suspect that this building is part of an underground base on Mars. Finally, the number 131 was hidden in the Adoration of Magi. After all, it is written in inverted letters. 131 stands for Inanna according to Jewish gematria. Inanna is the ancient Sumerian goddess. So, in this way, Leonardo showed that the alleged Maria in the picture was Inanna. Both St. Jerome and the Adoration of Magi are called unfinished masterpieces, but note that the numbers 61 and 131 in the two pictures are both written upside down in the same typeface. Thus, the painter Leonardo, who appeared in the Renaissance, left many important messages for us human beings of the future. In a series of videos here, it is my pleasure that I can explain what these numbers actually stand for. レオナルド・ダ・ヴィンチは彼自身の絵の中に多くの秘密の伝言を隠し込みました。例えば聖ジェロームの絵の背景には61という数字が逆さまに書かれていました。61はユダヤのゲマトリアでは神を意味します。
一般には下に白抜きのライオンが書かれているため、ここに書かれている人物は聖ジェロームであると考えられていますが、聖ジェロームではありません。神自身です。神自身の自画像です。同じように岩窟の聖母、モナリザ、聖アンと聖家族、カーネーションのマドンナの絵の中には51という数字が隠し込まれていました。51はユダヤのゲマトリアでは火星を意味します。つまりこれらの絵は何らかの形で火星と関係があるということになります。例えばモナリザの絵の背景には火星の大地の様子が上下逆さまですが、写真のように正確に表現されています。同じように考えると、聖アンと聖家族、カーネーションのマドンナの絵の背景にも火星の風景が描かれていると私は判断しました。で、調べてみると、その風景は NASA が火星で撮ってきた火星の氷管の様子と一致しました。なお、岩窟の聖母の背景には奇妙な建物が隠し込まれていますが、私はこの建物は火星にある地下基地の一部ではないかと考えています。最後に東方三博士の礼拝の絵の中には131という数字が隠し込まれていました。やはり逆さ文字で書かれています。131はユダヤのゲマトリアによればイナンナを意味します。古代シュメールの女神イナンナです。つまりこのような形でレオナルドはその絵の中に書かれているマリアと思われる人物はイナンナであることを示しました。なお、聖ジェローム、東方三博士の礼拝も未完の大作と呼ばれていますが、これら2枚の絵の中に書かれている61と131はともに逆さ文字で書体が同じであることに注意してください。このようにルネサンスの時代に現れたレオナルド・ダビンチという画家は、私たち未来の人間に重要なメッセージを残しました。一連の動画の中で私はこれらの数字が何を意味するか、それを順に説明していきます。広志林、浜松シティ、ジャパン。
いつの日か君たち人間はこの事実を発見する時がやってくるだろう。この事実を知る時がやってくるだろう。いつの日か遠い遠い未来のこと、遥か先の遠い遠い未来のこと、君たちの子孫のそのまた子孫、さらにその子孫のそのまた子孫、その子孫がこの地球から離れ宇宙へ飛び出す時がやってくるだろう。その時君たち人間はこの事実を知るところとなるだろう。その時君たち人間はこの絵の中に51という数字を知るだろう。51、つまりユダヤの暗号では火星を意味することを知るだろう。その時のためにこの絵の中に私は51という数字を書いておく。その時のためにこの絵の中に私は火星の風景を描いておく。遠い遠い太古の昔、火星にも大気があり水もあった。豊かな川が流れ湖もあった。白い雲の下には海もあった。緑の森にはうっそうと木が茂り、無数の動物たちが日々の命を営んでいた。それをこの絵の中に記録として残しておく。それをこの絵の中に君たちは知るところとなるだろう。つまりその時君たち人間がこの風景が火星の風景であることを知った時のこと、この風景が太古の昔の火星の風景であることを知った時のこと、君たち人間は私が何であったかを知るだろう。私が誰でどこから来たかを知るだろうと同時に、君たち人間は自分が何であるかを知るだろう。君たち人間は自分が誰でどこから来たかを知るだろう。君たち人間よ、君たち人間は私の息子であり娘なんだよ。それをいつか君たち人間は知るところとなるだろう。同時に君たち人間は神々の息子であり娘なんだよ。それを知るところとなるだろう。この絵、つまり君たちがモナリザと呼ぶところの絵、つまり火星マーズと永遠の神アイオン、二つの言葉を合わせ持った名前モナリザの絵の中に、君たち人間よ、君たち人間がこの事実を発見した時のこと、君たち人間よ、君たち人間がこの事実を知った時のこと、いつの日か遠い遠い未来のこと、遥か先の遠い遠い未来のこと、君たち人間はいつも一人ではなかったことを知るだろう。いつも私が君たち人間のそばにいたことを知るだろう。君たち人間はこれからもずっとずっと私の息子であり娘なんだよ。火星の永遠の神アイオンの名のもとに、君たち人間はこれからもずっとずっと私の息子であり娘なんだよ。
One day, you humans will come to discover this fact. The time when you know this fact will come. Someday, far, far future. Far ahead, far, far future. Your descendants and their descendants and their descendants and their descendants. The time will come when your descendants will leave this earth and jump into space. Then you humans will know this fact. Then you humans will find the number 51 in this picture. 51, in another word, in the Jewish gematria, that stands for Mars. You will know what the number means. For that time, I write the number 51 here in this picture. For that time, I draw the panoramic view of Mars in this picture. Distant, ancient times, Mars also had air and water. There were rich rivers and lakes. Under the white clouds was the sea. In the green forest, thick trees grow. Countless animals lived every day. I keep it as a record in this picture. You will see them in this picture. In other words, that is the time when you humans learn that this panoramic view is a Martian landscape. When you learn that this view is an ancient Martian landscape, then you humans will know what I was. You will also know who I was and where I came from. And at the same time, you humans will know what you are. You humans will know who you are and where you came from. You humans, you are my son and daughter. Someday you humans will know this fact. All in this picture, the one you may call now Mona Lisa. In other words, Mona Lisa is an anagram of Mars and the eternal god Ion. In this picture of Mona Lisa that combines two names, Mars and Ion. When you humans discover this fact, when you humans know this fact, someday, far, far future, you humans will know that you humans have not been alone. You realize that I have been always near humans with you. You humans will always be my son and daughter. In the name of Ion, the eternal god of Mars, you humans are my son and daughter forever and ever.